Құрметті әріптестер және барша Қазақстан азаматтары, сіздерді Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Бәрімбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясының жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру институты ұжымы атынан ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойымен құттықтаймыз. Елімізге бейбітшілік, жарқын болашақ тілей отыра мерейтойлық эстафетаны қабылдаймыз. Aspan tüstes, kök bayrağım kök kürlep, kün astında karan gönül samladı. Mängelik el, ulttın ana mıratı, mängelik el, el birlige kuvatı. Mängelik el, araylandan ortağı, güçlendirir urbanı, kazağının Mängelik el, kök körlegen bayrağım, tanıştıktan besiginde terbelgen, beybit elim bozulmasın kaymağın. Mängelik el, ulttın ana mıratı, mängelik el, el birlige kuvatı. Mängelik el, araylangan ortağı, Üşpendirir urbağı, azabından bir atı. Жолда алыптар мен таластым, Төле бидей төрге шығып жарастым, Алты